الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sslam n Ṛebbi fell-awen ay aytma. Iqqar-d Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an Lkarim: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ccher Remḍan d ccher i ifeḍḍel Sidi Ṛebbi, inzel-d zzi-s Lqur'an Lkarim. Fa ass-ayi ma yebɣa Ṛebbi ay aytma, ad nemmeslay f lqima d wazal i yefka Ṛebbi lɛalamin i Lqur'an Lkarim. Imdeḥ Ṛebbi lɛalamin wiyak-nni iqerran awal-is, fa inna-d Ṛebbi lɛalamin: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Isewjed-asen-d Ṛebbi lɛalamin yiwen n lajer yellan d ameqqran, rnan xedmen did-s ttiǧara, ttiǧara-yi ur txeṣṣer ara. D acu-tt ttiǧara-yi? هي قراءة القرآن الكريم. Imdeḥ Nnabi صلى الله عليه وسلم wiyak-nni iqerran Lqur'an Lkarim, fa inna-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, أن lmumen iqerran Lqur'an Lkarim كالأترجة ريحها طيب وطعمها طيب. Imtel-it am lfakha i yellan tettemcabah d tteffaḥ akka-yi, tesɛa ṭṭuɛm lɛali, terna tesɛa rriḥa lɛali. Akka i d lmumen ay aytma i iqerran Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim ay aytma yesɛa lqima, yesɛa azal d ameqqran ɣur Sidi Ṛebbi lɛalamin. ولهذا ifka-yas Ṛebbi lɛalamin lfeḍl d ameqqran i winna i iqerran Lqur'an Lkarim. Min bayn lfeḍl i s-ifka Ṛebbi lɛalamin, أنه wiyak-nni iqerran Lqur'an Lkarim, ad ten-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin d imawlan-is lmuqerrabin i yeɛzizen ar ɣur-s. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Imawlan i iqerran Lqur'an Lkarim, ad ten-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin d imawlan-is i yeɛzizen ar ɣur-s. Fa d ccerf ay aytma meqqer, ad k-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin d imawlan-is i iqerben ar ɣur-s. Zid bziyada, أنه win iqerran Lqur'an Lkarim, ad s-d-ifk Ṛebbi lɛalamin lajer d ameqqran, wa akken ara d-iqra Lqur'an Lkarim, akken ara s-d-iḍaɛef Ṛebbi lɛalamin lḥasanat, akken ara s-d-iḍaɛef Ṛebbi lɛalamin thwab. Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Akken ara teqrat Lqur'an Lkarim, akken ara d-iḍaɛef Ṛebbi lɛalamin lḥasanat. Yiwen lḥerf s yiwet lḥasana. والحسنة, ad k-tt-iḍaɛef Ṛebbi lɛalamin بعشر أمثالها. U Ṛebbi lɛalamin yettḍaɛaf i win yebɣa. Fa ur ttḍeyyiɛ ara a yemma lajer-ayi meqqer i yellan iǧɛel-it Ṛebbi lɛalamin. Zid bziyada ay aytma, wiyak-nni iqerran Lqur'an Lkarim, ssnen ad t-ɣren, ssnen ad t-qran, ḥercen, ẓewren deg leqraya-ines, neɣ s wiyak-nni ur issinen ara ad iqran, yeɛni ttneɛtaben akka-yi deg tɣuri-ines, wiyak-ayi ay aytma, atan leɛtab-nsen ur ittruḥ ara. Fa iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Yeɛni, win yessnen ad iqran awal Ṛebbi lɛalamin, iḥrec, izwer deg leqraya-ines akka, ad t-irfeɛ Ṛebbi lɛalamin deg ddaraǧat, u ad t-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin waḥid lmalaykat lkiram lbarara. Ama win yessinen ara ad iqran Lqur'an Lkarim, yettneɛtab akka, zi-s akka deg tɣuri-ines akka-yi, wayi leɛtab-ines ay aytma ur ittruḥ ara. Ad s-d-ifk Ṛebbi lɛalamin أجران, sin lujur. Ajer, لأنه yettneɛtab deg tɣuri-ines, lajer yiṭen, لأنه iqra Lqur'an Lkarim. فقراءة القرآن الكريم ay aytma yesɛa lfeḍl d ameqqran ɣur Ṛebbi lɛalamin. Zid bziyada ay aytma, أنه Lqur'an Lkarim-ayi ad t-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin d acfiɛ i yimawlan-is. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: اقرأوا القرآن, aqrat Lqur'an, ɣret awal-is, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ad d-yas Lqur'an yawm lqiyama, ad d-icfeɛ f imawlan-is. Amek ara d-icfeɛ f imawlan-is? Illa deg wacu ara d-icfeɛ fell-ak Lqur'an Lkarim, akkenni i d-inna ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, أنه ad d-asen imawlan n Lqur'an yawm lqiyama, ad d-icfeɛ fell-asen Lqur'an Lkarim, Ad s-yini: Ya Ṛebbi, win i k-iqran Lqur'an Lkarim, ya Ṛebbi ḥullah, ya Ṛebbi cebḥ-it, ya Ṛebbi zin-it. فقال صلى الله عليه وسلم: فيلبس حلة الكرامة. Ad k-icebbeḥ Ṛebbi lɛalamin, wa k-izeyyen Ṛebbi lɛalamin. Wa s-yini Lqur'an Lkarim: Ya Ṛebbi rnu-yas. Ya Ṛebbi rnu-yas. فقال صلى الله عليه وسلم: فيلبس تاج الكرامة. Ad irnu ad k-d-issers Ṛebbi lɛalamin sufella uqerruy-ik akka yiwen n ttaj, qqaren-as تاج الكرامة. كرامة لك يا قارئ القرآن. كرامة لك a winna i iqerran awal n Ṛebbi lɛalamin. Wa zid bezyada ad s-yini Lqur'an Lkarim: Ya Ṛebbi rḍu fell-as. Af ad irḍu Ṛebbi lɛalamin fell-ak. U ma yella irḍa Ṛebbi lɛalamin fell-ak, a rrbeḥ-ik, a sseɛd-ik. Wa ad k-d-yini Ṛebbi lɛalamin: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Ad k-irfeɛ Ṛebbi lɛalamin deg lǧennet, deg ddarajat, ad k-isali deg ddarajat, akken i telliḍ deg ddunit teqraḍ Lqur'an Lkarim. Wayi ccehr Ramaḍan ay aytma, d lfurṣa ay aytma, i wakken نتلذذ، نتنعم بقراءة القرآن الكريم, i wakken ad netledded s wawal n Ṛebbi lɛalamin, ad nettneɛɛem zzi-s, i wakken ad nḍekker Ṛebbi lɛalamin, i wakken ad nessertaḥ ulawen-nneɣ s قراءة القرآن الكريم. Akka i yella ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as. Deg ccehr Remḍan ay aytma, yettaṭar-d Ǧibril عليه السلام، يتدارسه القرآن. Deg ccehr Remḍan, abrid, asmi qrib ad immet Nnabi صلى الله عليه وسلم, iqra-t waḥid Ǧibril ay aytma s sin iberdan. فشهر رمضان شهر القرآن, ad iǧɛel Ṛebbi lɛalamin ay aytma Lqur'an Lkarim d tafat deg wudmawen-nneɣ, d tafat deg wulawen-nneɣ, d tafat deg iẓekwan-nneɣ. Ad t-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin d acfiɛ fell-aneɣ يوم القيامة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.